我应该是 OK OK， 好的，Hare Krishna, please accept my obeisance. Please set me as the translator. Okay. Hare Krishna Gurudev, please accept my humble obeisances, Guru Maharaj. Hare Krishna Archana. Mataji, can you raise your hand because I don't know which one is you. Now look, we haven't got Chinese. We have to add Chinese. Yes, my good morning. Yes. Archana, there's no Chinese there on the... Yes, Gurudev, I'm adding. Oh, okay. Okay, Maji, you have to accept it. Okay. Okay. Is it? Okay, but then how can we explain to Chinese devotee to choose the language, Gurudev? Guru Mani can tell them. Oh, she's already in there, so no one hear her. The new, I think. Sati Mataji has Sati Mataji has already transferred the lecture in another room. Oh, okay. So no need, so it's not a problem. Okay. So maybe you can have, we can do this one in Thai then. Yes, Gurudev. If they've got the Chinese going on in another room, you can have... Do you want Thai translation today? Yes, Gurudev. Okay. I think there's one in original and then there's another one in English. Maybe one of them can be in Thai. This is English now. Krishna Archana, can I make an announcement for Russian devotees? Yes, yes. Okay, please. Дорогие преданные русскоязычные, если вам нужен перевод, вы можете на панели внизу выбрать функцию «Подробнее». Там выбор «Перевод». Затем выбираете язык русский, нажимаете кнопку вверху «Готово», и вы будете слушать русский перевод. Харе Кришна. Okay, so we can begin? Yes, Gurudev. Okay. Om Jnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So in a couple of days it's going to be
the auspicious day of 过几天呢，就是七 Ram Navami. Ramnami。 ในไม่กี่วันนะคะก็จะเป็นวันคล้ายเป็นวันรำนวมี 过几天就是吉祥的 Ramnami。 So, are we going to do it like that? We're going to have two translations going on after that? After I speak? No, Gurudev, only one. You're hearing someone now? Yeah, I'm hearing Chinese. I'll cancel. I don't need to hear Chinese, right? Yes. So, can you choose English? Choose English, yeah. Yes. Okay. See how it goes. So Lord Ramachandra is famous as Maryada Avatar. He's the perfect example of someone who follows the etiquette, perfect behavior. พระรามนะคะก็จะรู้จักในนามของผู้ที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด So we'll see, as we recount the pastimes of Lord Ramachandra, we will see how he displays such wonderful behavior, such wonderful etiquette. แล้วก็ท่านนะคะได้แสดงบทบาทตัวอย่างนะคะของการเป็นผู้ทำที่ดีมากนะคะเป็นตัวอย่าง So we're told in the beginning about Maharaj Dasarath, how he's a great king. By the name we can understand he's very powerful. Dasarath means 10 chariots. แล้วก็เป็นบุตรของมหาราชดชรัตน์นะคะมหาราชดชรัตน์เนี่ยเราก็ชื่อของท่านนะคะแปลว่าเป็นคนที่มีราชรถ10 คัน He could fight in all 10 directions, so he got this name Dasarath. เพราะว่าท่านเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ทั้ง10ทิศทางนะคะท่านก็เลยได้ชื่อว่าดชรัตน์ So he was born in a dynasty of great kings who came from the sun god. แล้วท่านเนี่ยก็ได้กำเนิดนะคะจากสายของพระอาทิตย์นะคะ So Maharaj Dasarath was having a wonderful kingdom and he had 3 wonderful wives, but he had a big problem that he had no son. He had no issue. ปัญหาที่มหาราชดชรัตน์ท่านเจออยู่ก็คือทุกอย่างเนี่ยมีราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ดีมากแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีก็คือบุตร So for a king, this is a very big problem because king, he wants to have sons who will continue the power of their kingdom, who will continue their line, and become the successor to the father. สำหรับกษัตริย์แล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าสำหรับกษัตริย์เนี่ยจะต้องการบุตรเพราะว่าเขาจะต้องมาสืบราชวงศ์ต่อไป So it was arranged with the help of great sages. Maharaj Dasarath was able to perform an Ashwamedha Yagya. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะท่านมหาราชดชรัตน์เนี่ยท่านก็ได้ทำอาสเมกยักษ์ยิ่งใหญ่ขึ้น They sent a horse all over the planet and nobody opposed. Everybody accepted. So Maharaj Dasarath he saw there was no opposition. Everybody was willing to agree to him to perform the yagya. แล้วก็ในพิธีนี้นะคะก็จะเป็นพิธีการส่งม้านะคะให้ไปทั่วแล้วก็ม้าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับม้าท้าทายถ้าเกิดใครหยุดม้าตัวนี้ไว้เนี่ยก็ต้องทำการต่อสู้นะคะแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหยุดม้าตัวนั้นได้งั้นก็แปลว่าท่านเนี่ยเก่งกว่าทุกราชอาณาจักร So they performed the yajna very successfully, and at the end of the yajna, a divine being came out of the sacred fire and brought special prasad, special kind of rice, and he gave it to Maharaj Dasarath. And he told the king, you simply give this to your wife, and in this way they will be able to have children.
แล้วก็หลังจากที่ทำพิธีนั้นได้สำเร็จนะคะพิธีกองไฟนั้นเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข้าวมัทุปายาตมานะคะข้าวเนี้ยค่ะแล้วท่านพราหมณ์เนี่ยก็ได้ให้กับท่านดัสรัตแล้วก็บอกว่าเอาข้าวเนี้ยไปแบ่งให้กับภรรยาของท่านได้ทานกัน So the oldest and most senior wife was Goshyauya. So Maharaj Dasarath gave her half of the prasad. ภรรยาของคนโตสุดนะคะของท่านดัสรัตเนี่ยชื่อว่าโกชาเลียท่านก็ให้โกชาเลียก่อน And the youngest wife, who was the most beautiful and who he was most attracted to, was called Kaikeyi. So he gave her the other half. แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะที่ท่านรักเป็นพิเศษมากแล้วก็เป็นคนที่สวยมากอะไรอย่างนี้นะคะท่านเนี่ยชื่อเกยนะคะท่านก็ให้อีกครึ่งหนึ่งของอันนั้น But these two wives, they were very kind to the third wife. The third wife is Sumitra, and they each gave half of what they had. They each gave half of their prasadam to Sumitra. แล้วก็ทั้งคู่นะคะก็ให้คนละครึ่งนะคะทั้งภรรยาคนโตกับภรรยาอีกคนหนึ่งที่ท่านรักมากเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็ให้คนที่สามที่ชื่อว่าสุมิตราเนี่ยคนสองคนนั้นก็แบ่งให้ And when they took that prasadam, then they felt how a child was appearing in their womb, and in course of time they gave birth. แล้วหลังจากที่พวกเขานะคะได้ทานข้าวมัทุปายาตนั้นไปก็ตั้งครรภ์แล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้กำเนิด So Goshyauya, she gave birth first, and her son was given the name Rama. โกชาเลียนะคะให้กำเนิดแก่บุตรก่อนนะคะเป็นคนแรกแล้วก็บุตรของนางเนี่ยก็ได้ชื่อว่าราม And then Kaikeyi gave birth to Bharat. และเกยเนี่ยก็ให้กำเนิดแก่บุตรที่ชื่อว่าบารัต And then Sumitra, she gave birth to twins Lakshman and Shatrughna. และสุมิตราเนี่ยก็ให้แก่อีกสองคนที่ชื่อว่าลักษมณ์แล้วก็สัตรุกัน So Lakshman, he became very much devoted to Lord Rama. They were in pairs. Lakshman was always with Lord Ram, and Shatrughna was always with Bharat. ลักษมณ์นะคะชอบแล้วก็ทำการรับใช้พระรามแล้วก็จะคอยติดตามพระรามอยู่ตลอดเลยแล้วก็ส่วนศัตรูกันนะเนี่ยก็จะคอยรับใช้ท่านบารัตอยู่ตลอด They all got along very well together. The four boys, they're all actually Vishnu Tattva. They're all equally powerful. แล้วก็ท่านนะคะก็คือทั้งสี่เนี่ยก็เป็นวิชณุตัตตัวด้วยกันหมดนะคะเพราะพวกท่านก็คือมีพลังอำนาจมากมายมหาศาล So they grew up together in the palace, and everyone was very happy. We have the Maharaj Datharas is happy because he's got all these sons, very nice, powerful sons. And the three wives, they're all friends, they get along together. แล้วก็ท่านก็มีความสุขมากนะคะเพราะว่ามีพี่น้องกันสี่คนก็เล่นกันดีทุกอย่างก็เป็นไปด้วยราบรื่นนะคะมาราดัสรัตท่านก็พอใจมาก Very nice relationships with each other. Everyone was, nobody thought, it wasn't like Ram thought, Goshyauya's my mother, I only care about her. He considered Kaikeyi and Sumitra also like his mother. แล้วก็ทุกคนนะคะก็รักกันดีมากโดยที่พระรามนะคะก็ไม่ใช่รักแค่คุณแม่ของตัวเองแต่ว่ารักทั้งคุณแม่ที่เป็นเคยนะคะมากกว่าแม่ตัวเองด้วยซ้ำแล้วก็ทุกความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ด้วยดี So in this way they were living peacefully, and they were growing up, the boys were growing up, and they were getting training, they were getting education, they were learning all the duties, how to do things which kings are supposed to do. และทุกอย่างนะคะก็เป็นไปด้วยดีทุกคนก็ได้ฝึกนะคะเรียนรู้ว่ากษัตริย์ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไร
learning how to ride horses and how to ride elephants and how to use different weapons. แล้วก็เรียนรู้การใช้อาวุธต่างๆเรียนรู้การขี่ม้า They were also learning about the history of their family, about the line of the great kings and all the great sages. แล้วก็เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ด้วยว่าในประวัติเนี่ยในแต่ก่อนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างกษัตริย์แต่ละองค์เป็นยังไงบ้าง So after some time, Vishwamitra came there to Ayodhya to visit the palace. แต่พอระยะเวลาผ่านไป 结 สั 果 ก 过 พัก 了一段时间呢，圣者威什米特就拜访了他们的优点的宫殿。 Guru Mani, Nidoshaman, Waman Ting Dao Nidashanyin, Waman Yingai Buting Dao. 就像关帝皇后，她就作为一个养女被赐予了另外一个父亲。 แล้วก็ได้เจอท่านฤาษีนะคะที่ชื่อว่าวิชามิตราเนี่ยก็ได้เสด็จมาที่ราชวัง So Vishwamitra, when Maharaj Dasarath heard that Vishwamitra had come to visit his palace, he was very pleased and he gave him great honor and respect, and Maharaj Dasarath bowed at his feet and washed his feet, poured the water on the heads of all the family members. แต่พอท่านวิชามิตราเนี่ยได้มาถึงนะคะมหาราชดชรัตน์เนี่ยก็ต้อนรับอย่างดีโดยการที่ล้างพระบาทนะคะแล้วก็ให้ที่นั่งแล้วก็ดูแลท่านฤาษีท่านนี้เนี่ยเป็นอย่างดี And he was telling Vishwamitra that, let me know whatever I can do to serve you, just you have to ask, I'll be very happy to give you whatever you want. แต่ท่านก็ถามกับท่านวิชามิตราว่าท่านอยากได้อะไรบอกข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้ายินดีในการรับใช้ท่านทุกอย่าง So Vishwamitra said, it's very good that you know how to respect sages. Certainly it's your duty that when somebody comes, when a saintly person comes to your home, it's your duty to give whatever you have, whatever they need. You should be willing to sacrifice it for them. แล้วก็ท่านวิชามิตราเนี่ยก็บอกว่าดีมากเลยเพราะมันเป็นหน้าที่ของกษัตริย์อยู่แล้วที่จะต้องทำการต้อนรับแล้วก็ดูแลพราหมณ์อย่างนี้เนี่ยดีมากเลยที่เธอทำฉันเนี่ยยินดีกับการต้อนรับของเธอมากเป็นอย่างดีเธอจะต้องทำแบบนี้และถูกต้องแล้วเป็นตัวอย่างที่ดี Maharaj Dasarath understood Vishwamitra as a great sage, and he said, I know you're engaged in conquering over death. แล้วมาท่านมหาราชดชรัตน์ก็บอกว่าข้าพเจ้าทราบดีว่าท่านเนี่ยเป็นฤาษีผู้ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยสามารถควบคุมได้แม้แต่ความตาย We're trying to conquer our mind and senses, but Vishwamitra had already conquered his mind and senses. Now he was conquering over death. บอกว่าพวกเราเนี่ยแค่พยายามควบคุมจิตใจของเราเนี่ยก็ยังยากเลยยังเป็นสิ่งที่เรายังพยายามกันอยู่เลยแต่ว่าท่านเนี่ยสามารถควบคุมได้แม้แต่ความตาย So Vishwamitra told Maharaj Dasarath that, yeah, I need some help from you. I need request your assistance. He said there are some Rakshasas who are giving trouble whenever we perform sacrifice in our ashram. These demons come and they pour stool and urine on the sacrificial arena and they ruin the sacrifice. So I want your son, Ram, should come with me. แล้วก็ท่านวิชามิตรานะคะก็บอกว่าใช่แล้วเธอเนี่ยสิ่งที่ข้ามาที่นี่เนี่ยเพราะข้าเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออยากจะได้ผู้ช่วยที่จะไปปราบพวกมารอสูรเนี่ยที่พวกเขาตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก่อการรบกวนให้กับพวกฤาษีเป็นอย่างมากเวลาเราทำพิธียักแย่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกเขาจะมาฉี่จากข้างบนมาถ่ายอุจจาระให้ในกองไฟของเราทำให้ไม่มีความบริสุทธิ์พวกเขามารบกวนพวกเราเป็นอย่างมาก Vishwamitra said that I'm a brahmana. I cannot kill them. It's not good for me to get angry and kill them. He said, you're the Kshatriya. Your people, your family are the Kshatriyas. This is the job of the Kshatriyas to come and kill these Rakshasas. So I want your son should come with me and let him kill these Rakshasas.
แล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยต้องการรามที่เป็นลูกชายของเธอเนี่ยมาช่วยข้าในงานนี้เพราะว่าข้าเนี่ยเป็นพราหมณ์ข้าไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการสังหารได้มันเป็นหน้าที่ของกษัตริย์ที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยช่วยส่งลูกมาหน่อยมาช่วยทำภารกิจตรงนี้ So at this point, Ram was just a young man, and he'd never done anything like this. He'd never killed any Rakshasas. His father was very worried. He didn't think he could do it. He became very worried that, no, my son can do it. I will come with the army. I'll bring our army and we will kill the Rakshasas. แต่เสด็จเนี่ยนะคะพอท่านดัสรัตได้ยินเช่นนี้นะตอนนั้นพระรามยังเด็กมากก็เลยคิดว่ายังไม่คิดว่าลูกชายของท่านเนี่ยจะสามารถทำได้ก็เลยบอกว่าโอ้อย่าเพิ่งเอาลูกชายไปเลยเถอะเดี๋ยวข้าไปเองเดี๋ยวข้าเอากองทัพทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวข้าไปสู้ให้เอง So Vishwamitra became a little angry at this. He said, no, I don't want you. I don't want your army. I just want Ram. I want this boy Rama. He's the one, he can do it. แล้วก็วิชามิตราก็เริ่มโมโหขึ้นมานิดนึงแล้วก็บอกว่าไม่ฉันไม่ต้องการเธอแล้วก็ไม่ต้องการทหารของเธอด้วยสิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยคือรามสามารถทำได้ฉันเชื่อ Vishwamitra, because he's a great sage and because he's done a lot of austerity, he could understand the position of Lord Rama, that he's not an ordinary person. เนื่องจากท่านวิชามิตรานะคะท่านเป็นฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำความสมถะเนี่ยมาเป็นระยะเวลายาวนานมากซึ่งท่านรู้ดีว่าพระรามเนี่ยไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดา Maharaj Dasarath was blind by family affection and he could only think of Lord Rama as his son. He could not understand Lord Rama is actually God. แต่ว่าท่านดัสรัตนะคะท่านเนี่ยถูกความรักของครอบครัวเนี่ยปิดบังตานะคะทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระรามแต่ท่านคิดว่าพระรามเนี่ยเป็นแค่ลูกชายของตนแค่นั้น So Lord Maharaj Dasarath is the father, he wants to protect his son, the mood of Vatsalya Ras, parenthood, you want to protect the child. And he's thinking of Lord Rama, he's my child, I have to protect him. ในนี้ท่านดัสรัตนะคะก็คิดกับพระรามเนี่ยเหมือนกับเป็นลูกของตนแล้วก็สิ่งที่ท่านอยากจะทำก็คืออยากจะปกป้องลูกของตนนะคะโดยไม่ให้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะคิดที่จะไปต่อสู้ให้เอง But Vishwamitra was very determined that he said, no, I just want to take Lord Rama, this boy Rama, he will be able to do it. He said, I will give him all the weapons, I will give him the mantras which he needs to be able to kill these Rakshasas. แล้วก็ท่านวิชามิตรานะคะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงแต่ฉันเนี่ยจะให้อาวุธกับพวกเขาเองแล้วก็จะสอนพวกเขาเองว่าจะต้องใช้วิธีอะไรในการปราบ He said, I could kill them myself, but it's not good for me to do that because I made a vow of being peaceful and not getting angry. It's very important for me not to get angry. I'm a Brahmana. And it's the duty of the Kshatriyas to do this. แล้วท่านก็จะบอกต่ออีกว่าไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยฆ่าไม่ได้นะพวกมารนะฉันก็สามารถฆ่าได้แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นพราหมณ์ฉันไม่อยากจะไปใช้อารมณ์โกรธโมโหเพื่อแล้วก็ทำการสังหารใครทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของกษัตริย์ไม่ใช่หน้าที่ของพราหมณ์ So Vishwamitra told him there are two Rakshasas. One's name is Marichi and the other's name is Subahu. And they're both very nasty Rakshasas, and they ruin our sacrifices every time. แต่ท่านก็บอกนะคะชื่อของมารสองตนนี้ก็นะคะชื่อว่ามาริจิและก็สุบาหูนะคะสองตัวนี้เนี่ยมาก่อกวนเป็นอย่างมาก So it was arranged. Finally, Maharaj Dasarath, he got convinced because Vashishta was there. Vashishta is the family guru of Maharaj Dasarath. And Vashishta came and spoke to Maharaj Dasarath and he said, it will be okay, don't worry. Lord Rama, your son Rama will be all right. He's with Vishwamitra. Vishwamitra is very powerful. He will protect him. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะท่านก็มีท่านฤาษีวชิชาเนี่ยซึ่งเป็นเหมือนกับพระอาจารย์ของตระกูลของท่านดัสรัตมาอยู่ตลอดนะคะท่านก็ไปปรึกษาแล้วก็ท่านก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรให้ไปได้เพราะว่าพระรามเนี่ยเก่งมากอยู่แล้วยังไงเขาก็รอดก็เลยอนุญาตให้ไป
So it was arranged Rama would go and Lakshman would also go with them, because Lakshman never likes to leave Rama. He always likes to go along with Lord Ram. So they both went together with Vishwamitra. แล้วก็พอพระรามไปนะคะก็ปรากฏว่าพระลักษณ์หรือว่าลักษมณ์เนี่ยท่านก็ขออนุญาตไปด้วยเพราะว่าท่านเนี่ยก็อยากจะไปยังไม่อยากจะทิ้งห่างไกลจากพระรามนะพระรามไปไหนก็อยากไปด้วยก็เลยขออนุญาตไปด้วย So while they were going to the hermitage of Vishwamitra, on the way there, they passed through an area where everything was dead. All the trees were dead, and there was no grass growing, and even the sky was all black. It was the most horrible, evil place. It appeared to be a very inauspicious place, like where some rakshasas or demons were living. แล้วก็พอท่านเข้าไปนะคะในสถานที่นั้นเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบว่าท้องฟ้าก็มืดนะคะแล้วก็พวกกิ่งไม้อะไรเงี้ยมันก็เหี่ยวแล้วก็ไม่มีหญ้าหรือไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเจริญเติบโตหรืองอกงามแล้วก็พื้นที่ทุกอย่างก็สกปรก So Lord Rama asked Vishwamitra, what happened here? What is this kind of place? What's going on here? แล้วพอเห็นสถานที่เช่นนี้นะคะพระรามก็ถามนะว่าแบบว่าอันนี้มันที่นี่มันที่ไหนเนี่ยแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่นี้ So Vishwamitra explained, he said, there's this Rakshasi, a female Rakshasa, a very demoniac woman. She actually has the strength of 1,000 elephants. And she's very frightening. She has a very huge form. แล้วก็ท่านพระอาจารย์นะคะท่านก็เล่าให้ฟังว่าความจริงเนี่ยมันมีมารอยู่ที่เนี่ยตัวหนึ่งเป็นมารผู้หญิงซึ่งเขาเนี่ยมีพลังอำนาจมากเหมือนกับช้าง 1,000 เชือกเนี่ยเขามีแรงมากขนาดนั้นแล้วเขาก็เหมือนกับควบคุมป่านี้อยู่ So she was actually very angry because what happened, her husband had been killed by a great sage. แล้วก็นางก็รู้สึกโมโหมากนะคะเพราะว่าสามีเนี่ยได้ฆ่าโดยถูกฆ่าโดยพราหมณ์โดยนักปราชญ์ So she would make a point of devouring people. She would eat flesh. She would eat human flesh. Anybody who came there, she would eat them. She would just devour them. She was a very cruel, very demoniac woman. แล้วนางนะคะก็ได้ถือคำสัตย์ตั้งแต่นั้นต่อมาว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยท่านนางเห็นมนุษย์คนไหนเนี่ยนางก็จะกินเลือดกินเนื้อของเขาไปทั้งหมดเลยนะคะถือว่าเป็นคำปฏิญาณที่นางได้ให้ไว้ตั้งแต่สูญเสียสามีของนางไป So Vishwamitra said, you have to kill her also. แล้ววิชามิตราเนี่ยก็จะบอกว่าเธอเนี่ยจะต้องสังหารเขาด้วยนะพระรามก็จะบอกพระราม So when Lord Rama heard this, he thought, what? He didn't like to kill a woman. He said, it's not very good, I have to kill a woman. But Vishwamitra said, no, she's a very sinful woman. She deserves to die. You won't get any sin by killing her. You don't have to worry. แล้วพอตอนแรกพระรามพอรู้ว่าจะต้องฆ่าเนี่ยพระรามบอกโอ๊ยแต่เขาเป็นผู้หญิงนะผมไม่อยากจะฆ่าสังหารผู้หญิงเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าท่านวิชามิตราเนี่ยท่านจะบอกว่าอ๋อเธอไม่ต้องห่วงฆ่าได้เพราะว่าเป็นเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่บาปมากทำบาปมาเยอะมากแล้วเขาสมควรแก่การตาย She was originally a yaksha. The yakshas, they're followers of Kuvera. And she got the blessing that she could be very powerful, to have the strength of 1,000 elephants. But then when her husband got killed, then she tried to attack the sages. And the sages cursed her to become a Rakshasi. ความจริงอะเขาก็เป็นมารอยู่แล้วนะคะเขาเกิดในแบบว่าพวกมารอยู่แล้วเขาก็อยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีพลังอำนาจมากขนาดนี้แต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับพรมาก็เลยกลายเป็นได้รับพรว่าให้มีพลังเท่ากับช้าง 1,000 เชือกเนี่ยหลังจากนั้นแล้วก็สามีของนางก็ถูกฆ่าตายหลังจากนั้นนางก็เลยทำร้ายผู้อื่นเป็นอย่างมากแล้วฆ่าพวกฤาษีอะไรอย่างเงี้ย
So her name was Tathaga. And she lived in a cave in this place where it was really horrible, it was really frightening. And when they came through that area, Lord Rama took his bow and just pulled the string of his bow, and the twanging of his bowstring made a loud sound. So Tathaga, the Rakshasi woman, she heard the sound, she came out and she was very angry. Oh, who's coming in my land? Who is this? Who's come here within my land? แล้วก็นางมารตัวนี้นะคะชื่อว่าทัตถะนะคะหลังจากที่เขาเนี่ยได้ยินเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในถ้ำแล้วพอพระรามเนี่ยเริ่มดึงคันธนูนะคะก็ปรากฏว่านางได้ยินเสียงพอนางได้ยินเสียงอันกังวานนี้ใช่ไหมนางก็คิดว่าเฮ้ยใครบังอาจมาในบริเวณถ้ำของข้า So she came attacking. She was very huge form and very horrible form, and she was screaming and yelling. And Lord Rama saw. He turned to Lakshman and said, "Oh, we have to end the life of this sinful woman." แล้วนางมานี้นะคะนางมาทัตถะเนี่ยก็ได้ออกมาพอนางออกมาเนี่ยปรากฏว่ามีรูปลักษณ์หน้าตาที่แบบว่าน่าเกลียดน่ากลัวมากนะคะแล้วก็มาแบบอันนี้แล้วเสด็จพระรามก็หันไปมองพระลักษณ์นะคะลักษมันแล้วก็บอกว่าเราจะต้องสังหารครับ But she had mystic power. She was a yaksha. She had mystic power. Sometimes she would appear in the front. Sometimes she would appear behind. Sometimes she'd appear in the sky. Sometimes she'd take an animal form. And sometimes she'd be invisible. เพราะว่านางเนี่ยเป็นยักษ์นะคะหรือว่าเป็นมารนั่นเองเพราะฉะนั้นนางก็มีพลังอำนาจพิเศษอย่างเช่นสามารถหายตัวได้บางทีเนี่ยเดี๋ยวจะมาปรากฏอยู่ข้างหน้าอีกสักพักนึงไปแอบอยู่ข้างหลังแป๊บนึงไปอยู่บนฟ้าไปอยู่ข้างๆไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังทำให้หาตัวได้ยากบางทีก็แปลงร่างเป็นสัตว์อะไรอย่างนี้ก็มีอันนี้เป็นพิเศษ So Lord Rama fired some arrows. He shot off his first arrows, cut off her arms. And then Lakshman fired some arrows. He cut off her ears and cut off her nose. And she was screaming. But then she made herself invisible again. แล้วก็พระรามนะคะก็ยิงคันธนูไปคันแรกแล้วก็ตัดแขนของนางให้ออกไปนะคะหลังจากนั้นพระลักษณ์ก็ยิงไปอีกนะคะพระลักษณ์ก็ตัดจมูกแล้วก็ตัดหูของนางอะไรอย่างนี้หลังจากที่นางโดนทำร้ายงั้นนางก็เริ่มหายตัวไปอีกรอบ And by her mystic powers, her magical powers, she threw big stones and rocks and trees at Lord Rama and Lakshman. แล้วนางนะคะก็พยายามนะคะใช้โยนก้อนหินใส่พระรามกับลักษมันนะคะพระลักษณ์ก็คือโยนก้อนหินใหญ่ๆใส่พวกเขา So then Lord Rama had a special weapon. Although she was invisible, this weapon could go by sound. They would hear where she was, and he released the weapon and he pierced her heart and she fell dead. แล้วก็พระรามนะคะก็ใช้อาวุธอันหนึ่งนะคะออกมาซึ่งสามารถรู้ว่านางเนี่ยอยู่ไหนด้วยจากเสียงของนางได้นะคะแล้วท่านก็ยิงไปแล้วสุดท้ายปรากฏว่ามันก็ไปโดนนางจนนางเนี่ยเสียชีวิต So the first woman Lord Rama killed, the first person he killed was a woman, just like Krishna. The first woman he killed was Putana. So some parallel there between Krishna's pastimes and Rama's pastime. เพราะฉะนั้นคนแรกนะคะที่พระรามทรงสังหารเนี่ยก็คือผู้หญิงและตอนกฤษณาวตารลงมาก็เช่นกันนะคะสิ่งคนแรกที่พระองค์ทรงสังหารก็คือมารพุตนาซึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกัน So then they went on to Vishwamitra's ashram, and they got to Vishwamitra's ashram, and they were doing the yagya. The yagya went on for 6 days, and Vishwamitra was sitting in meditation for 6 days. And just as it came to the end of the yagya, then these two demons appeared in the sky and began to put all kinds of
terrible contaminated things like stool and urine. They would pass them on to the yagya stala to ruin the yagya. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะท่านวิชามิตรเนี่ยก็พาไปนะคะพาไปแล้วก็เริ่มทำพิธีบูชาของท่านนะคะที่ท่านทำอยู่เป็นประจำก็ไปที่อาชรามของท่านแล้วก็เริ่มพิธีบูชาปรากฏว่าพิธีอย่างนั้นก็ทำไปเรื่อยๆจนได้ประมาณ6 วันนะคะพอเข้าวันที่6อะไรอย่างนี้กำลังจะเสร็จเนี่ยปรากฏว่าพวกมารนะคะก็มาเหมือนเดิมมาแล้วก็ทำสิ่งที่เขาทำอยู่เป็นประจำก็คือการปัสสาวะใส่หรือว่าการอุจจาระใส่เพื่อให้พิธีบูชานั้นเกิดมลทินWith one of the weapons which Lord Rama had, he used a wind weapon, and it knocked Marichi, it knocked the demon Marichi, it knocked him right into the ocean for a distance of 800 miles. แล้วก็พระรามนะคะก็ใช้อาวุธอันหนึ่งนะคะมันเป็นอาวุธธนูแบบลมนะคะซึ่งพระรามเนี่ยใช้อาวุธนั้นเนี่ยในการยิงมารที่ชื่อว่ามาริจิไปพอมาริจิโดนธนูนี้เนี่ยปรากฏว่ามาริจิเนี่ยต้องลอยตัวไปไกลมากนะคะถึง800 ไมล์ And the other demon, Subahu, he was killed by the arrows of Lord Ramachandra. แล้วก็อีกมารอีกตัวหนึ่งนะคะคือสุบาหูเนี่ยโดนคันธนูของพระรามนะคะยิงแล้วก็ตายคาที่ไปเลย So Vishwamitra was very pleased with Lord Rama and Lakshman that they killed these 2 demons. They'd done very nicely. So he said, from here, he said, now I want to take you to the palace of Maharaj Janak at Mithila. แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยอยากจะพาพวกเธอเนี่ยไปที่พื้นที่ของมหาราชจานักที่มัทธิลา Maharaj Janak is a great devotee. He's one of the 12 Mahajans. มหาราชจานักนะคะเป็น1 ใน 12 มหายาน So Vishwamitra knew that Janak Maharaj had a very nice daughter who was only 16 years of age, and she was ready for marriage. แล้วก็ท่านก็ทราบดีว่ามหาราชจานักเนี่ยมีลูกสาวนะคะอายุ16 ปีซึ่งพร้อมในการที่จะเข้าพิธีสมรส The daughter, of course, is Mother Sita, and Sita was no ordinary girl. She was born from the earth. แล้วก็คือบุตรสาวที่ท่านมีนะคะก็คือพระนางสีตานั้นนางสีตาเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปนะคะเพราะนางเนี่ยเกิดมาจากพระแม่ธรณี And Maharaj Janak, in his home, he had the bow of Lord Shiva, and the bow of Lord Shiva was so heavy that it took 300 men to carry it. แล้วก็นางนะคะตอนที่นางมาเนี่ยมีคันธนูของพระศิวะตามมาด้วยนะคะซึ่งคันธนูของพระศิวะเนี่ยหนักมากประมาณต้องใช้ทหาร300 คนในการยก So Maharaj Janak, he had arranged sacrifice. He said that anybody who wants to marry my daughter, they have to prove that they're an equal match for her. And they have to be able to pick up the bow of Lord Shiva and to string the bow. แล้วก็มหาราชจานักนะคะท่านก็พูดออกไปเลยว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะแต่งงานกับลูกสาวของข้าเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการที่จะยกคันธนูนี้ขึ้นได้ And they said, this bow is so powerful. Some people, they just see the bow and it's so powerful that they fall on the ground. It's such a powerful bow. บอกว่าคันธนูนี้นะมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็มันแบบมีพลังอำนาจมหาศาลมากบางคนเนี่ยแค่จากการที่เขาเห็นคันธนูนี้นะคะเขาก็จะแบบว่าหมดแรงแล้วก็เป็นลมไปเลยก็มีแบบล้มลงไปกับพื้นก็มี And so many other kings all wanted to marry Sita, and they'd all come there, but hardly any. They couldn't even lift the bow off the ground. What to speak of string the bow? แล้วก็ตอนนั้นไม่มีใครนะคะก็มีพระราชาหลายองค์มากที่แบบอยากจะแต่งงานกับนางสีตานะคะแต่ก็พอมาปุ๊บเนี่ยเห็นหลังจะไม่มีใครสามารถยกคันธนูของพระศิวะขึ้นได้เลย So this was the test. So they brought Ram and Lakshman
they came there with Vishwamitra. They went to see Maharaj Janaka. They came to the palace, and Maharaj Janaka received them very well. And when Sita saw Lord Rama, she was also attracted. She thought, oh, this young man would be a very nice husband for me. She didn't like any of the other men who'd come before, but she thought this Rama, that he looks almost like Vishnu himself. แล้วก็ในตอนที่พอท่านพระรามพระลักษมณ์แล้วก็ท่านวิชมิตรไปถึงใช่ไหมคะท่านจนกมหาราชเนี่ยก็ต้อนรับอย่างดีนะคะแล้วก็ดูแลพวกท่านอย่างดีทุกอย่างทุกประการแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็พระนางสีตานะคะสีดาเนี่ยก็ได้เห็นพระรามด้วยนะคะหลังจากที่นางเห็นเนี่ยนางก็รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงพระรามทรงสง่างามมากเหมือนกับพระวิษณุทรงปรากฏเอง So actually, Lord Rama is Lord Vishnu. He is none different from Lord Vishnu. And when he came to pick up the bow, it was very easy for him. And he could pick up the bow, and he not only bent the bow and strung the bow, he broke the bow. แล้วก็แท้ที่จริงแล้วนะคะพระรามก็คือพระวิษณุเองใช่ไหมคะไม่แตกต่างกันแล้วก็ในพิธีสมรสเนี่ยปรากฏว่าท่านก็ออกมานะคะรามก็ทรงออกมาแล้วก็ยกคันธนูขึ้นนะคะอย่างแข็งแรงแล้วไม่เพียงแต่ยกขึ้นเท่านั้นแต่ยังทำคันธนูนั้นหักด้วยซ้ำ So Maharaj Janaka was very pleased, and he immediately agreed that, okay, he's the suitable husband for my daughter. She can get married to him. We will make a wedding. We'll have a wedding for them. แล้วก็ท่านนะคะก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยท่านจานักนะคะท่านก็ได้จัดพิธีบอกว่าโอเคผู้ชายคนนี้แหละใช่แล้วสำหรับลูกสาวฉันเขาเป็นบุคคลที่คู่ควรเพราะฉะนั้นก็ให้เขาเนี่ยก็จัดพิธีสมรสให้นะคะ But Lakshman is there also, and Lakshman's not married yet. So they said, oh, very good. He said, I have another daughter. He said, Lakshman can marry my other daughter, Urmila, and they can both get married at the same time. แล้วก็ท่านก็บอกว่าโอเคไหนๆเธอก็มีลักษมันมาด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นฉันก็มีอีกคนหนึ่งนะมีอีกคนหนึ่งก็คือมีอุลมิลาอยู่อุลมิลาก็สามารถแต่งงานกับลักษมันได้นะ But then they said, no, we are 4 brothers. We have 2 more brothers back in Ayodhya. แล้วก็ท่านก็บอกเฮ้ยเราไม่ใช่แค่2คนนะเรายังมีพี่น้องอีก2คนนะแต่ว่าอีก2คนเนี่ยอยู่ที่อยุธยา If we go there with our wives and the 2 brothers, they don't have a wife, it won't be very nice. ถ้าเกิดว่าเรากลับไปเนี่ยกับภรรยา2คนแล้วก็อีก2คนเนี่ยยังไม่มีภรรยาเลยมันน่าจะไม่ดีต้องเอาไปฝาก So Maharaj Janak said, no problem. He said, I have a brother and he has 2 daughters who need to get married. He said, you call these 2 boys to come from Ayodhya and we'll have all 4 couples married together. และเสด็จนี้มาราชนักท่านก็บอกว่าอ๋อไม่ต้องห่วงฉันเนี่ยยังมีน้องชายคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยมีลูกสาว2 คนซึ่งพร้อมในการที่จะเข้าพิธีวิวาห์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเธอก็เรียกน้องของเธอมาจากอยุธยาให้มาที่นี่เลยเดี๋ยวฉันจะให้เข้าพิธีแต่งงาน So that's what happened. Bharat and Shatrughna came from Ayodhya, and Mandavi and Shrutikirti, the 2 girls, came from the brother's place, Janaka's brother's place, and they had 4 couples married together. Big wedding. Everybody's very happy. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เรียกพี่น้อง2 คนมาจากอยุธยาใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทั้ง2 คนก็แต่งงานด้วยกับหญิงสาวอีกทั้ง2 คนนะก็ทั้ง4เนี่ยปรากฏว่าก็ได้เข้าพิธีสมรส Maharaj Dasarath had come with all the wives. They'd all come, all the family, because wedding, all the family come. And so they had a big wedding, and after the wedding, they're all going back to Ayodhya. And on the way back to Ayodhya, then suddenly the sky becomes very black, and the
and then this huge person appears in front of them, and he's got the height of 2 people, and he's very powerfully built. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพิธีก็เป็นไปอย่างดีนะคะแล้วก็ทั้งคุณพ่อคุณแม่ของพระรามเนี่ยก็ท่านดชรัตน์อะไรก็มาทั้งหมดแล้วก็ได้จัดพิธีสมรสให้นะคะทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีหลังจากพิธีสมรสเสร็จสิ้นเนี่ยปรากฏว่าทุกคนนะคะก็เดินทางกลับไปที่อโยธยานะแต่ในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับเนี่ยปรากฏว่าท้องฟ้าเนี่ยก็ได้มืดมิดนะคะแล้วก็มีคนหนึ่งปรากฏซึ่งน่ากลัวมากนะซึ่งแบบว่าตัวสูงมากตัวสูงเป็นแบบว่า2 เท่าของมนุษย์ธรรมดาทั่วไป So this was actually Parasuram, and Parasuram is a powerful Shaktyavesha avatar, and he killed the Kshatriya kings 21 generations, 21 times. แล้วก็ปรากฏว่าคนที่มาปรากฏอยู่ต่อหน้านะคะไม่ใช่ใครแต่ว่าเป็นปรชุรามนะคะปรชุรามเนี่ยซึ่งท่านเนี่ยเอาตาลงมาเพื่อที่จะสังหารพวกกษัตริย์นั่นเองและท่านก็ได้สังหารไปแล้ว21 รุ่นค่ะ21 รุ่น So he appeared in front of all the Lord Rama and Maharaj Dasarath. He's wearing a black deerskin, and in one hand he's carrying his axe, and the other hand he's carrying a big bow. แล้วก็ท่านนะคะก็มาอย่างแบบท่านก็นุ่งใส่ของเสือนะคะนุ่งผ้าห่มเสือดาวนะคะแล้วท่านก็มาแล้วก็ถืออาวุธมาด้วยนะคะพร้อมในการที่จะแบบต่อสู้ So he said, "You broke Lord Shiva's bow." He said, "This bow, this is Lord Vishnu's bow." He said, "I want to see who you are. I want to see how powerful you are. You broke the bow of Lord Shiva. Lord Shiva is not as powerful as Lord Vishnu. This bow is Lord Vishnu's bow. Let me see you take this bow." แล้วก็ท่านก็บอกว่าข้าเนี่ยมาที่นี่เพื่อที่จะดูว่าใครเนี่ยเป็นผู้ที่ทำลายคันธนูอันทรงพลังนี้ได้เพราะว่าความจริงแล้วคันธนูนี่เนี่ยเป็นของพระศิวะก็จริงแต่ว่ามันเป็นในรูปของมันเป็นของพระวิษณุผู้ที่มันแบบว่ายิ่งใหญ่มาก So Lord Rama looked at Parasuram and he saw this Parasuram is proud. And Lord Rama thought, I will just make him a little humble. And so Lord Rama put out his hand and he took that bow. He took the bow of Lord Shiva and he held it up and he pulled it. He put an arrow in the bow. แล้วก็คันที่ท่านทำหักไปเนี่ยอันนั้นเป็นคันธนูของพระวิษณุนะคะแล้วก็และคันธนูเนี่ยเป็นของพระศิวะแล้วท่านก็มาขึงนะคะขึงธนูเนี่ยให้ท่านดูให้ท่านปรชุรามดู So when Parasuram saw Lord Rama take that bow of Lord Vishnu so easily and hold it up and string it and get ready to fire an arrow, then Parasuram became very humble when he bowed his head before Lord Rama. ซึ่งพระรามนะคะพยายามจะสอนตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ท่านปรชุรามเนี่ยไม่รู้สึกถึงความอีโก้มากเกินไปนั่นเองนะคะพอท่านปรชุรามเนี่ยเห็นว่าพระรามเนี่ยสามารถขึงธนูของพระศิวะได้เนี่ยท่านก็รู้สึกอ่อนน้อมนะคะยอมจำนนแล้วก็ถวายความเคารพต่อพระราม And he prayed to Lord Rama, kindly fire that arrow to help me get rid of all my material desires which make me so proud. Let me become a humble servant of your lotus feet. แต่ท่านพระชุรามนะคะก็จะถวายความเคารพบอกว่าจากการที่ท่านได้ขึงคันธนูนี่นะให้ข้าพเจ้าเนี่ยจะทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นกับสิ่งที่ข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกโอ้หักจากทั้งโลกนี้ So then Parasurama just disappeared, and then Lord Rama he still has the bow. So Varuna came, the god of the ocean, and Lord Rama gave that bow to Varuna. He said, "You keep this for the devas." แล้วก็หลังจากนั้นนะคะปรชุรามเนี่ยท่านก็หายตัวไปเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระรามเนี่ยก็แล้วก็กรุณาเนี่ยท่านปรากฏมานะคะเป็นท่านที่อยู่
ที่มหาสมุทรนะท่านก็บอกโอเคเธอเก็บคันธนูนี้ไว้พระรามก็ให้ไป And so they all went back to Ayodhya, and after some time it was arranged that Bharat and Shatrughna, that they should go to see the father of Kaikeya and stay at his palace. แล้วหลังจากนั้นนะคะให้บารัตกับศัตรูกันเนี่ยไปที่บ้านของไคเกยนะคะไปที่บ้านของไคเกย So while they were staying away from Ayodhya, while they had gone to visit the relative at some other place, it was at this time Maharaj Dasarath decided he wanted to make Ram the king. He wanted to coronate Ram and make him the king. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ได้ส่งลูกชาย2 คนเนี่ยไปที่บ้านของไก่เกยเนี่ยท่านมหาราชดัชรัตนะคะท่านก็คิดตัดสินใจที่จะสถาปนาพระรามนะคะให้เป็นกษัตริย์ของอโยธยา So they called everyone to come, but somehow they forgot to call Bharat and Shatrughna. They just forgot about them. แล้วก็หลังจากท่านก็เรียกทุกคนนะคะก็เป็นพิธีกรรมที่ใหญ่มากก็เรียกทุกคนให้มาร่วมเข้าพิธีแต่ว่าบุคคลที่ท่านลืมเรียกเนี่ยก็คือบารัตกับศัตรูกันลืมเรียกคนนี้ We learn from this Ramayana how important it is to pay attention to details, to take care of everyone. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากเรื่องราวของพระรามตรงนี้ก็คือเราจะต้องใส่ใจกับทุกรายละเอียด So somehow Maharaj Dasarath forgot about Bharat and Shatrughna, who were away from Ayodhya, and he was arranging the coronation of Ram without informing them. แต่ตอนนี้มหาราชดัชรัตนะคะท่านก็ลืมลูกชายอีก2 คนที่ไปอยู่ที่นู่นไปเลยนะคะแล้วกลายเป็นว่าท่านก็ทำทุกอย่างจัดการตามปกติโดยลืม2 คนนี้ไป So we said Maharaj Dasarath, his favorite wife was the youngest wife, Kaikeyi. She was very attractive and she was very young, and Maharaj Dasarath was old. He was very attracted to this young woman, and he spent a lot of time with her, and he would give her whatever she wanted. แล้วก็มหาราชดัชรัตนะคะท่านเนี่ยในบรรดาภรรยาทั้ง3 คนเนี่ยมีภรรยาท่านหนึ่งที่ท่านจะรักแล้วก็พิเศษมากนะเพราะว่าภรรยาท่านนี้เนี่ยยังสาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยท่านแล้วก็สวยงามมากท่านเนี่ยชื่อว่าเกยใช่ไหมคะท่านก็พยายามจะให้ทุกอย่างที่นางต้องการแล้วก็เลี้ยงนางอย่างดีมาโดยตลอด So she had one maidservant called Mantara, and this Mantara was a hunchback lady. She had a very evil mind. แล้วก็ท่านนะคะก็นางนี้นะคะก็มีนางสนมคนหนึ่งหรือว่าเป็นผู้รับใช้ของนางเนี่ยชื่อว่ามันทาราซึ่งมันทาราเนี่ยมีจิตใจที่ไม่ดีงาม And she came to Kaikeyi and she told Kaikeyi that, you know, this is very bad, that if Ram becomes the king, then his mother will become very important lady because she'll be the mother of the king. แล้วก็บอกว่าให้ท่านนะคะแล้วท่านเนี่ยก็นางสนมท่านนั้นเนี่ยปรากฏว่าก็เป่าหูเกยนะคะบอกว่าเธอดูสิถ้าเกิดว่าเขาให้พระรามเป็นกษัตริย์เนี่ยแล้วลูกชายเธอจะทำไง So Mantara had become very powerful because of Kaikeyi, and she wanted Kaikeyi to be more powerful because then Mantara could have more power. มันทารานะคะอยากจะให้เกยเนี่ยเป็นเหมือนกับภรรยาเอกหรือว่าอยากจะให้เกยเนี่ยมีพลังอำนาจมากเพื่อที่ตนเองเนี่ยจะได้มีพลังอำนาจมากด้วยเช่นกัน So she thought if this Kaikeyi's son Bharat, if he doesn't become the king, and if Goshalya's son Rama becomes the king, then Goshalya's position will be greater than Kaikeyi. แต่สิ่งที่นางคิดนะคะก็คือถ้าเกิดว่าลูกของเกยเนี่ยไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แต่ว่าลูกของโกชาลยาเนี่ยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์โกชาลยาก็ต้องถือว่าเป็นภรรยาเอกหรือว่าก็จะมีพลังอำนาจที่เหนือกว่า
ภรรยาคนอื่นๆอันนี้คือสิ่งที่นางสนมคิด So she convinced Kaikeyi that you have to get your son Bharat to be the king. Don't let Rama become the king. It should be your son Bharat to become the king. แล้วก็นางมันทรานะคะก็เป่าหูเกยๆแล้วบอกว่าเธอต้องฉลาดนะเธอจะต้องให้ลูกชายบารัตของเธอเนี่ยเป็นกษัตริย์ให้ได้เธอจะให้พระรามเนี่ยลูกของท่านนั้นเนี่ยเป็นกษัตริย์ไม่ได้ And so Kaikeyi thought, well, how to do it? So Mantara said, well, remember, you helped Maharaj Dasarath one time when he was injured in the battle. You saved his life. You brought him off the battlefield. They were going to kill him. They were going to eat him alive. Somehow you were able to save him. And he promised you 2 boons. He said, whenever you want boons, you can ask. ท่านก็บอกว่านางสนมนี้นะคะมันทราเนี่ยก็จะบอกให้เกยเอาลูกชายตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์ให้ได้เสร็จทีนี้แล้วนางเกยก็บอกแล้วฉันจะทำได้ยังไงล่ะเสร็จทีมันทราก็จะบอกว่าท่านจำได้ไหมครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ท่านดัชรัตน์เนี่ยกำลังไปต่อสู้อยู่แล้วเขาก็เกือบแพ้แล้วในสนามรบแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยท่านได้ช่วยชีวิตท่านไว้เพราะฉะนั้นท่านสามารถทวงบุญคุณได้ So she said 2 boons you should ask. First of all, Bharat should be the king, not Ram. And the second boon, Ram should go and live in the forest for 14 years. แต่ทีนี้เนี่ยนางก็บอกว่าสิ่งที่ท่านจะต้องควรขอจากมหาราชดัชรัตน์เนี่ยมีอยู่2 อย่างก็คือข้อที่ 1ให้พระรามเนี่ยไม่ให้พระรามครองราชย์แล้วก็ให้บารัตเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์ของอโยธยาแทนแล้วก็กฎข้อที่ 2ก็คือให้พระรามเนี่ยไปในป่า14 ปี So you get good association, it will be very good for you. You get bad association, you can see how it affects. Because Kaikeyi got bad association from Mantara, she became influenced by this evil-minded woman, and she wanted these very evil benedictions. อันนี้นะคะสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากตรงนี้เนี่ยก็คือการคบหาสมาคมนั่นเองความจริงเกิดเนี่ยเป็นคนดีแต่เนื่องจากการคบหาสมาคมกับมันทรานะคะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยก็แปรปรวนไปกลายเป็นคนที่มีวัตถุประสงค์ที่ร้ายอย่างนี้ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเรียนรู้ได้จากตรงนี้ So Mantara told Kaikeyi how to do it. She said, you go in the morning room and you lay on the ground and you put on some old dress and you put your hair, let your hair be all over the place and look very angry and cry. And then when your husband comes, then he will come to you and he will want to try to make you happy. At that time, then you tell him you want these 2 benedictions. ในนี้ท่านมันทรานะคะก็สอนต่อไปอีกบอกว่าสิ่งที่เธอควรทำนะก็คือเธอควรไปที่ห้องนะแล้วก็แต่งตัวแบบเก่าแล้วก็อยู่แบบเศร้าปล่อยผมแล้วก็ร้องไห้อยู่กับพื้นอย่างนั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวสามีของเธอมาก็จะถามเธอว่าเธอเป็นอะไรแล้วเขาจะพยายามให้เธอเนี่ยพยายามมาเอาความสุขมาให้เธอแล้วในตอนนั้นเนี่ยให้เธอเนี่ยขอพร2 ข้อนี้จากเขา So Maharaj Dasarath, he could not believe that this wife of his would ask for such benedictions. Just before Lord Ram was supposed to become the king, she was asking, let Ram go to the forest for 14 years and let my son Bharat become the king. แล้วก็พอมหาราชดัชรัตน์นะคะได้ยินคำขอของเกยเนี่ยท่านก็จะรู้สึกอึ้งมากแล้วไม่คิดมาก่อนว่าเกยเนี่ยจะขออะไรแบบนี้ได้ซึ่งในขณะที่ท่านกำลังจะมีความสุขมากก็คือกำลังจะให้พระรามเนี่ยขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แต่กลายเป็นว่าจะต้องให้พระรามเนี่ยเข้าไปในป่า14 ปีแล้วก็ให้เอาบารัตเนี่ยมาเป็นกษัตริย์แทน So when Maharaj Dasarath heard this, he just collapsed. He couldn't believe it was possible that the woman could become so evil because he was so much in love with this woman. You know, she was the youngest wife and he loved her so much. And he thought, how is it possible my wife could want to ask like this? It's so terrible. แล้วก็
มหาราชดัชรัตนะคะก็แทบจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าภรรยาของตนเนี่ยจะขอพรอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ท่านเนี่ยรักมากแล้วก็เอาใจมาโดยตลอดแต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเหมือนขอสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับท่านนี่ But she was determined, Kaikeyi was determined, and there was no way she was going to go in. She said, if you don't give me what I want, I'm going to drink poison. I will give up my life. I will enter the fire. I will drink poison. I don't want to live. She said to her husband, you are supposed to be truthful. You never tell a lie. You have to keep your vow of truthfulness. Otherwise it will be a great disgrace for you. แล้วก็ท่านบารัตนะท่านนางเคยเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่ให้พรกับสิ่งที่ท่านได้บอกไว้ว่าท่านเนี่ยให้ข้าพเจ้าขอพรอะไรก็ได้ที่ข้าพเจ้าต้องการ2 ข้อนี้แต่พอตอนนี้มาถึงจุดที่ข้าพเจ้าขอท่านก็ไม่ยอมให้แล้วถ้าเกิดท่านไม่ยอมให้เนี่ยข้าจะไม่ยอมเลยค่ะข้าจะกินยาพิษข้าจะฆ่าตัวตายนางก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาขู่ So just to be virtuous, just to be truthful, you can see it can bring many problems. เพราะฉะนั้นเราสามารถเห็นได้นะคะถ้าเกิดว่าเราในการที่จะรักษาคำปฏิญาณของตนหรือว่าคำที่ตนเองพูดไปเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีบททดสอบอยู่มาก We may say, oh, it's a good quality to be truthful, but there's a time, there's certain times and circumstances where it's not good to keep your promise. บางครั้งเราจะบอกเป็นคนที่มีสัจจะพูดอะไรตรงๆเนี่ยมันดีมากเลยนะมาใช่มันเป็นคุณสมบัติที่ดีก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ในทุกขณะบางสถานการณ์เนี่ยมันก็จะยากมาก Anyway, Maharaj Dasarath understood it. This was going to be very difficult. Because he had promised her, and she wants to get that benediction. So what to do? And so the next morning, that night, Ram comes, and they have to tell Ram. So the father, Maharaj Dasarath, he cannot tell him. He doesn't have the heart to tell his son. But Kaikeyi tells him, and she said, this is what you have to do. You have to please your father. Your father wants to keep his vow of truthfulness. You go to forest and stay for 14 years. And and you won't become king, but Bharat will become king. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะหลังจากพอตกเย็นของวันนั้นเนี่ยปรากฏว่าพระรามนะคะก็จะมาเยี่ยมที่ห้องนะแล้วก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเสด็จเนี่ยท่านมหาราชดัชรัตนะคะเจ็บปวดมากตอนนั้นนะซึ่งท่านเนี่ยแบบว่าพูดไม่ออกเลยจำอธิบายให้พระรามฟังก็ไม่ออกนะด้วยความเจ็บปวดที่ท่านเนี่ยหลับอยู่ในตอนนั้นแต่ว่าเกยนะคะท่านก็นางก็ได้พูดไปว่าสิ่งที่นางต้องการคืออะไรนางก็บอกว่าเนี่ยพ่อของเธอเคยให้คำสัญญากับฉันว่าจะให้ฉันขอพรได้2 ข้อแต่พอมาวันนี้ฉันขอพร2 ข้อนี้ปรากฏว่าเขาจะต้องให้ฉันไม่งั้นเขาจะไม่เป็นคนที่มีสัจจะก็คือเธอจะต้องเข้าป่าไปแล้วก็ให้ลูกชายของฉันขึ้นของราชย์แทน So that's what happened. Lord Ram immediately agrees. He said, yes, father, if this is what you want, father, then I will do it, certainly. So then Lord Rama goes to see his mother, to tell his mother that he won't be coronating, and I won't be becoming the king, and I'm going to live in the forest for 14 years. And then he went to see his wife, Sita, and he told Sita that I'm not going to become the king tomorrow. Instead, I'm going to go and live in the forest, and I'll be back after 14 years. So then she said, well, if you're going to forest, I also want to go with you. I'm your wife. แต่ทีนี้นะพอพระรามเนี่ยทราบถึงคำสั่งว่าตนเนี่ยจะต้องเข้าป่าไป14 ปีใช่ไหมคะท่านก็ยอมรับนะคะยอมรับว่าคำสั่งแล้วก็ไปบอกแม่โกศยของท่านเนี่ยบอกว่าท่านแม่ครับผมลาก่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วครับพรุ่งนี้แต่ว่าผมเนี่ยจะต้องไปอยู่ป่า14 ปีตามอย่างที่แม่คนเล็กเนี่ยต้องการและเสน่ห์ก็เลยจะไปลาภรรยาภรรยาด้วยนะคะก็ไปบอกพระนางสีดาว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปแล้วนะจะไปป่า14 ปีเพราะพรุ่งนี้จะไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วอะไรอย่างงี้ So Lord Rama is not very eager to take Sita with him. He said, this is not a good idea.
It's very dangerous. There's wild animals, there's tigers, there's snakes, there's scorpions, there's all kinds of poisonous creatures and flesh-eating creatures, and there's no proper food to eat, and you have to lay on the ground and sleep, no bed. เสด็จนี้พอนางสีตานะคะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวข้าพเจ้าขอไปด้วยเถิดถ้าเกิดว่าท่านไม่อยู่เนี่ยข้าก็ไม่อยากจะอยู่ด้วยอะไรนี้เสด็จพระรามก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะกับการที่จะพานางสีตาเนี่ยไปลำบากในป่าเพราะว่าไหนจะมีสัตว์ที่ดุร้ายแล้วก็ชีวิตที่ไม่สะดวกสบายเหมือนที่อยู่ที่ราชวังค่ะไหนจะการนอนไม่มีเตียงก็ต้องอยู่แบบสมถะมาก So Lord Rama tries his best to convince her, but she said, no, I cannot bear to live here without you. That one day here will be hell, but I can live in the forest with you 1,000 years, no problem. They said, I want to go with you, I don't want to be here. ดาพนาสีตานะคะก็จะบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยข้าเนี่ยสามารถอยู่ในป่าที่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีพระองค์เนี่ยได้เป็นพันปีแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ข้าเนี่ยอยู่ในราชวงศ์ที่ไม่มีพระองค์เนี่ยแม้แต่วันเดียวมันก็จะเหมือนกับอยู่ในนรกสำหรับข้าพเจ้าเนี่ยไม่สามารถอยู่นี้ได้เพราะฉะนั้นขอไปด้วยเถิด So then Lakshman also, he decides also, he wants to go also. So Lord Rama is actually very happy when he hears that Lakshman wants to come with him, and he says, yeah, he said, all right, if you like to come, you can come, why not? No need to stay here. But at first he's saying, no, maybe you should stay here because somebody has to take care of our mothers. Goshyalya will miss me, and also your mother, Sumitra, they will miss us. And so if you should stay here and comfort them. But Lakshman said, no, it's okay, they'll be all right. They'll get by. แต่ทีนี้นะคะเราพระรามเนี่ยก็ไปบอกพระลักษมณ์นะคะไปบอกลักษมณ์บอกโอเคงั้นเดี๋ยวข้ามาด้วยดีกว่าทันทีเสด็จพอได้ยินเช่นนี้นะตอนแรกพระรามก็ดีใจน้องจะมาด้วยแต่พอตอนหลังท่านมานั่งคิดนะท่านก็บอกว่าโอเคงั้นหรือว่าเธอไม่ต้องมาดีเพราะว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยดูแลแม่หน่อยเดี๋ยวคุณแม่สุมิตราหรือว่าคุณแม่ของฉันเนี่ยจะคิดถึงฉันมากเธอช่วยอยู่ดูแลพวกเขาก็ดีนะพอบอกเช่นนี้เนี่ยพระลักษมณ์ก็จะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกข้าพเจ้าขอไปด้วยเดี๋ยวพวกเขาก็จะโอเคไปเอง So it's agreed. When Kaikeya hears that they're all going to go to the forest, she's very happy, and she makes the clothes for them. She makes special dress from the tree bark and leaves that they're going to wear, the dress of ascetics to go into the forest. Kaikeya personally makes a dress for them to go and live in the forest. She's so happy to hear they're all going to go to the forest. She thinks, very good. My son will come, he will be the king, we will rule the kingdom. We don't need these people. หลังจากนั้นนะคะพระนางเกยเนี่ยท่านก็จะทำนางเนี่ยจะทำเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าที่เป็นแบบว่าเสื้อผ้าธรรมดาชุดที่จะเข้าไปในป่าเนี่ยมันจะเป็นอีกชุดหนึ่งไม่ใช่ชุดที่ใส่ที่ราชวังนะนางก็นั่งทำเองเลยเพราะนางรู้ว่าทั้งสามเนี่ยกำลังจะเดินทางไปป่าด้วยความดีใจอย่างมากนะคะเราคิดว่าเดี๋ยวลูกชายของข้าจะมาแล้วลูกชายเนี่ยจะเป็นกษัตริย์และพวกเราเนี่ยจะครองราชย์กัน So initially the people of Ayodhya were all very happy because they thought Ram is going to become the king. But then they heard Ram is not going to become the king, now he's going to go and live in the forest for 14 years. แล้วผู้คนที่อโยธยานะคะก็คือราษฎรนั่นเองพอรู้ว่าความจริงรู้คิดอยู่ว่าพระรามเนี่ยจะขึ้นครองราชย์ในวันถัดไปแต่พอข่าวใหม่ออกมาบอกว่าพระรามเนี่ยจะเข้าไปในป่าทุกคนเนี่ยก็รู้สึกว่าข่าวนี้มันคืออะไรกันเนี่ยเขารู้สึกแย่กัน So we'll hear more tomorrow. โอเคนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็เรื่องราวต่อไปเนี่ยเราก็จะฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ All right. Is there any question, anybody? ใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้นะคะ Not very easy to ask questions about Ramayana. It's more description. It's not very philosophical. Guru Maharaj, there's a question
question in the chat box, but it's in Chinese. Okay, we'll have somebody read it. Gurumani? I think she is translating, so we can't hear her, Gurudev. Okay, can she hear us? Yes. Well, that's what we want. I just want to tell her, you know, that we need to know what the question is. Okay. Gurumani, you need to make yourself, put yourself on the chat. I need to hear. Can you hear now? Yeah, I can hear now, yeah. Okay. This question is from Sati. There are two questions. First one is the Lila of Ramachandra happened in the Treta Yuga, but Valmiki Muni lives in the Satya Yuga. So from this point, from the point of view of time, it's very inconceivable how to understand it correctly. It is the meditation that is transcends the time. Well, Valmiki, I don't know where do you get that he lives in the Satya Yuga? We don't hear of him in the Satya Yuga. We certainly hear of him in Lord Rama's pastimes. I don't know what he did in the Satya Yuga. I never heard about him in the Satya Yuga. But certainly we know the Mother Sita went to Valmiki's ashram and she stayed there for some time. And Love and Kush were born there. Her two sons were born in Valmiki's ashram. Valmiki's ashram is up there. It's near to the border of Pakistan in a city called Amritsar. It's not just in the outskirts of Amritsar, Valmiki's ashram. And Mother Sita had stayed there. And you can go there to Valmiki's ashram in Amritsar and you can see the place where Mother Sita cooked and where she washed the clothes and like that. So I don't know how you get Valmiki from the Satya Yuga. Maybe you can give me the evidence about that and we can look into it. But sometimes these great souls, just like we see Jambavan, Jambavan was in the pastimes of Lord Rama and then he came in the pastimes of Lord Krishna. Right? Jambavan was a great bear who fought for Lord Rama and then he fought against Lord Krishna with a Shaimantaka jewel. And it ended up, Jambavan gave his daughter Jambavati to Lord Krishna. So, even though a couple of yugas, they could live through. You know, they're not ordinary beings. They're great sages. And we see Vyasadeva right now. Vyasadeva is in the Himalayas. He's waiting for the end of the Kali Yuga. And then he will come down. When Satya Yuga begins, he has a function. Archana? Yes, Guru. โอเคนะคะคำถามจากสาวกนะคะท่านก็ถามว่าท่านมุนีเนี่ยวาลมิคีมุนีเนี่ยอยู่ในสมัยของสัตยุคใช่ไหมแล้วก็ตอนพระรามลงมาเนี่ยมันคือไตรตยุคเนี่ยแล้วท่านเนี่ยทำไมถึงแบบว่าข้ามยุคมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้เสร็จนี้ท่านก็เลยกุลมาราบอกว่ายังไม่เคยได้ยินเหมือนกันว่าท่านวาลมิคีเนี่ยอยู่ตั้งแต่สัตยุคแล้วช่วยบอกหน่อยว่าอยู่ตอนไหนอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมีเรื่องราวก็มีอยู่ว่าท่านเนี่ยพระนางสีตานะคะตอนหลังเนี่ยตอนที่ถูกเนรเทศไปอยู่ในป่าเนี่ยก็จะไปอาศัยอยู่ที่อาชรามของท่านวาลมิคีนะคะแต่บางทีเนี่ยบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ข้ามยุคนะคะตัวอย่างของจัมบาวานเนี่ยท่านเนี่ยอยู่ในสมัยของพระรามเหมือนกันแต่ท่านเนี่ยก็อยู่ในสมัยของกฤษณะด้วยนะคะตอนสมัยของกฤษณะเนี่ยท่านก็อยู่ตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยท่านก็ให้ลูกสาวเนี่ยชื่อว่าจัมบาวตีเนี่ยแต่งงานกับกฤษณะไปตอนนั้นแต่ก็มีเรื่องราวลีลานี้บางทีพวกท่านเนี่ยก็จะอยู่แบบว่าเลยยุคไปก็มี Somebody put in the chat, they're asking, what was the question asked by the Chinese lady? Well, I answered it, you know. The question was about Valmiki. Is Valmiki from the Satya Yuga, or is he from the Lord Rama's Yuga, Treta Yuga? Because, well, he could be both, that's the point. Okay, and then another question is here about the fasting, that Lord Rama appears at noon and he abstains from eating till noon or sunset. Do you decide for yourself? Well, in the temples, you know, the temples, in order to manage the temple, they arrange the feasting in such a way to make it easier for the temples. Generally, on the appearance day of a Vishnu Tattva, it's not common to take grains. You should take Ekadasi, just like on Gaur Purnima, on the Shinga Chaturdasi, or Janmastami. Those 3 days, we always fast with Ekadasi Prasadam. So, Ram Navami is controversial. That Prabhupada one time said they should have grains, another time he said no need. The problem is that for temples it's difficult to organize the Ekadasi Prasadam every time. So for the temples they would often have grains on the Ram Navami day. So if you're having grains you can take in the midday, but if you're fasting till the evening you don't want to take grains at night, because it's too heavy to just take grains on an empty stomach at night. It's not the way to break a fast. All right? คำถามนี้นะคะถามถึงเรื่องการถือศีลอดในวันของรามนวมีนะคะแสดงกรมาว่าความจริงในวิชนุตัตตวเนี่ยบางทีเราก็จะทำกันแบบว่าไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของพระรามนะคะจะแค่ถึงเที่ยงวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ความสะดวกของที่วัดนะคะตั้งแต่สมัยพระบาทแล้วก็คือถ้าเกิดว่าสำหรับวัดอาจจะเป็นการยากที่จะต้องมานั่งเตรียมอาหารเอกดาสีอะไรอย่างนี้ก็เลยอาจจะให้กินเป็นข้าวไปได้ปกติก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ทางแต่ละวัดเนี่ยว่าจะทำกันอย่างไรนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะถือศีลอดทั้งวันจนแล้วก็ไปกินข้าวกลางคืนเนี่ยอันนั้นมันก็จะอาจจะหนักไปก็แล้วแต่ละสาวกนะคะก็สามารถถือปฏิบัติได้ตามสะดวกแล้วตามศรัทธาที่ตัวเองชอบ We have 2 questions from here, Gurudev. Okay. One from Shaya Mataji, another one from Sarapunima Mataji. Okay, what's here? ให้พี่ชายาถามก่อนก็ได้ค่ะ Hare Krishna ครูมหาราชดานวัตรประนาม Dhanabad. พี่มีคำถามเล็กๆนิดนึงคือเนื่องจากว่าตอนนี้พี่ทำคอนเทนต์นะคะทีนี้พี่มีคำถามจะถามแทนคนไทยแล้วกันนะคะเหมือนกับว่าเนื่องจากว่าบักวานะมีอวตารอยู่มากมายเนอะรวมทั้งกฤษณะกับลอร์ดรามาจันทราด้วยทีนี้ค่ะพี่ก็เลยเกิดความสงสัยว่าทำไมเราถึงพูดถึงบุคลิกภาพของกฤษณะเป็นหลักทำไมเราไม่พูดถึงอวตารอื่นหรือเพราะว่าคนไทยอย่างเงี้ยค่ะจะรู้จักแค่พระศิวะพระวิษณุแล้วก็พระพรหมใช่ไหมคะเงี้ยมันก็จะมีความสงสัยในหมู่คนไทยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไปพูดถึงกฤษณะเป็นหลักพี่อยากจะเอาคำแนะนำของมหาราชเนี่ยค่ะเพื่อจะบอกกับคนไทยได้ในอนาคตขอบคุณค่ะ Hare Krishna So her question is for her to tell others about Krishna easier for Thai people understanding. So what she said is like
Lord Vishnu have many avatar. So in one of them is also Lord Ram avatar. But we only tell them to focus more on Krishna or like worship Krishna is the main. But people here they know about Lord Vishnu, Lord Shiva, and others. Can we like tell them about other avatar, or why should we only focus on Krishna? Yeah, because Krishna is the original Swayam Bhagavan, and Lord Rama, he is the expansion coming from Krishna. ทำไมเราถึงให้เน้นในการบูชาคริชนาก็เพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นรูปลักษณ์องค์เดิมแท้ขององค์พระขวานแล้วก็พระอวตารอื่นๆเนี่ยเหมือนเป็นภาคแบ่งแยกของพระองค์ออกมาอีกทีหนึ่ง Lord Rama comes to show us how to be the perfect king. He's playing the part of the perfect king. รามเนี่ยอวตารของพระรามนะคะท่านอวตารลงมาเพื่อที่จะสอนเราให้เข้าใจว่าตัวอย่างของกษัตริย์ที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร So as a king, he does not have a lot of intimate association with devotees. สำหรับในการเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะท่านเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสในการที่จะมีความสัมพันธ์กับสาวกสักเท่าไหร่ When we meet the king, we bow down and we offer great respect to the king. We don't go up and embrace him. เวลาเราเจอกษัตริย์ใช่ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ได้เข้าไปแล้วก็กอดกษัตริย์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะแสดงความเคารพโดยการก้มลงกราบ So Lord Rama was showing a particular mood as an avatar. He was showing the mood of the perfect king, how to rule the kingdom perfectly. เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะสอนเนี่ยเพราะว่าจุดประสงค์หลักของอวตารของท่านก็คือมาสอนเรื่องการครองบัลลังก์ใช่ไหมคะท่านก็จะมาสอนในรูปแบบของการเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบว่าจะต้องเป็นอย่างไร Now Lord Krishna, when he comes, he is showing the mood of the personality of Godhead in the spiritual world. ตอนนี้คริชนาทรงอวตารลงมาเนี่ยคือคริชนาแสดงให้เราเห็นถึงตัวพระองค์เองเดิมแท้เนี่ยว่าความจริงแล้วตอนพระองค์อยู่โลกทิพย์เนี่ยพระองค์ทรงมีบุคลิกภาพอย่างไร But if you want to attract people, you might find it easier to tell them about Lord Chaitanya, because Lord Chaitanya is the act of the greatest mercy. Krishna comes in his most merciful form as Lord Chaitanya. แต่ว่าในการบอกผู้คนนะคะให้เวลาเราจะแนะนำให้ผู้คนเข้าใจนะเราควรแนะนำอวตารของพระองค์เจ้าเจตยะมหาประภูนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยลงมาแล้วก็มีพระเมตตามาก And as Lord Chaitanya, he teaches everyone how to chant the holy names of Krishna, how to chant the holy names of God. And in this way they get the greatest mercy. เพราะว่าพระองค์อวตารของพระองค์เจ้าเจตยะเนี่ยพระองค์ทรงลงมาสอนว่าเราเนี่ยผู้คนเนี่ยจะสอนให้พวกเขาเนี่ยสวดภาวนาพระนามของคริชนาได้อย่างไรและพระองค์ก็ทรงสอนให้เป็นตัวอย่างโดยการสวดเองให้เราดู Now especially in Thailand, people like Buddha, they think Buddha is very renounced. ในประเทศไทยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคิดกันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่เสียสละมา And if they see Krishna, they think Krishna, he's always with a woman, you know, he's always got that Radha with him, or he's dancing with the gopis, so many gopis, he's got so many women, so many girlfriends. They think he can't be very renounced. แล้วพอเวลาเราบอกผู้คนเกี่ยวกับคริชนาเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าโอ้คริชนาเนี่ยเป็นพระที่มีผู้หญิงยืนอยู่ข้างๆด้วยตลอดเลยนะเป็นพระแม่ราดาแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเต้นกับพวกโกปีเยอะแยะมากมายท่านเนี่ยไม่น่าจะเป็นพระเจ้าได้อาจจะเป็นการยากสำหรับพวกเขาในการยอมรับจุดตรงนี้ But if they hear about Lord Chaitanya Mahaprabhu, then they can hear how Krishna comes as Lord Chaitanya to show everyone how to be renounced. แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบอกเขาเกี่ยวกับพระองค์เจ้าใจตัญญาใช่ไหมคะท่านก็ถือชีวิตสละโลกแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถเข้าใจได้ด้วยเพราะท่านสละทุกอย่างเลยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เขาจะรับได้มากกว่า And he teaches them how to develop the devotion for Lord Krishna, how to develop the love for Krishna.
แล้วก็สอนเขาได้ด้วยว่าจะพัฒนาความรักคริชนาเนี่ยได้อย่างไร So that's the easiest form of the Lord to approach, and it's the greatest mercy. อันนั้นเป็นรูปลักษณ์ที่มีพระเมตตาสูงมากแล้วก็เข้าหาพระองค์ได้ง่ายที่สุด Understand, Chaya? เข้าใจไหมคะพี่ชัยยา Yes คุณลุงมหาราชพี่มีคำถามอีกนิดนึงค่ะอาจารย์นะทีนี้เนี่ยโอเคประเด็นที่ของมหาพระบุเนี่ยพี่เข้าใจพี่พยายามจะทำคอนเทนต์สื่อถึงมหาพระบุให้เยอะๆนะคะเพื่ออาศัยพระเมตตาแต่ข้อมูลของคนไทยที่ทราบมาเหมือนกับว่าเขาชอบเข้าใจว่าวิชนูเนี่ยเป็นองค์เดียวกับคริชนาแต่ว่าความเข้าใจผิดของเขาก็คือคริชนาเนี่ยดูเป็นคนธรรมดาแล้วก็เป็นเด็กเลี้ยงวัวแล้วก็เต้นรำฉะนั้นคนชอบไปคิดว่าบุคลิกของวิชนูเนี่ยดูเป็นพระเจ้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมหาราชมีคำแนะนำที่จะให้สื่อสารออกมายังไงดีนะคะขอบคุณค่ะ Okay, Guru Maharaj, she is very clear about that, so she will try to make people understand more about Lord Chaitanya. And also one more question she have regarding to this is about when people know about Lord Krishna and Lord Vishnu, when they say, okay, they are the same, but as a worshipable Lord, they feel like to, worship Lord Vishnu more because he is proper sleeping like that. But Lord Krishna, he is like roaming around, playing here and there. So might be little hard for them to accept Krishna as the Lord, the Supreme Lord. So in this case, how can we explain to them that Krishna is also the Supreme? Or they are the same with Vishnu or? They have to understand, first of all, more about the position of Lord Krishna. And before they can understand the position of Krishna, they have to understand their own position. กุรุมาบอกว่าอันดับแรกนะคะก่อนคือเขาอาจจะต้องเข้าใจถึงคริชนาเข้าใจถึงตำแหน่งของคริชนาก่อนนะคะแต่ว่าก่อนที่เขาจะเข้าใจถึงตำแหน่งของคริชนาเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับตัวเขาเองก่อนว่าตำแหน่งพื้นฐานของตัวเขาเนี่ยคือใครคืออะไร It's very easy to understand, to think we understand Vishnu. You're attracted, maybe you think 4 arms, oh, he's very great, very powerful. But you have to understand about the spiritual position in terms of the qualities and the particular relationships which they have with devotees. ในเวลาเรามองดูด้วยดวงตาวัตถุธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าโอเคพระวิษณุม่านใหญ่มากทรงเหมือนมีพลังอำนาจมหาศาลอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าความรู้เราเนี่ยยังมีไม่พอในมุมมองของทิพย์ทางด้านทิพย์ Lord Vishnu is Lord Vishnu is also an expansion of Lord Krishna. Lord Krishna is the original form of Godhead, and then he expands himself in different ways, and one of the ways in which he expands himself is Lord Vishnu. และความจริงแล้วนะคะรูปลักษณ์เดิมแท้เลยเนี่ยคือเป็นรูปลักษณ์ของคริชนาก่อนนะคะแล้วก็จากพระคริชนาเนี่ยพระวิษณุก็ทรงออกมานะคะพระองค์ทรงแบ่งแยกออกมาเป็นพระวิษณุ Lord Vishnu enjoys the relationship of being the master, the devotees are his servants. และพระวิษณุเนี่ยจะทรงมีความสุขกับการรับใช้ประเภทที่ว่าพระองค์เนี่ยเป็นเจ้านายแล้วก็สาวกเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ But Lord Krishna enjoys greater variety of relationships. แต่ว่าคริชนาเนี่ยจะมีความสุขกับความสัมพันธ์ในหลายรูปแบบกับสาวก Not only being the master and servant, but also parenthood, friendship, conjugal love. สำหรับคริชนาเนี่ยท่านชอบความสัมพันธ์หลายแบบไม่ใช่แค่เจ้านายกับผู้รับใช้แต่ชอบในความสัมพันธ์แบบว่าเป็นฉันเพื่อนฉันคู่รักฉันคุณพ่อคุณแม่ The example is given about the gopis, that the gopis were looking for everywhere, where is Lord Krishna? ตัวอย่างที่ได้ให้ไว้ก็คือของพวกโกปีนะคะพวกโกปีจะมองหาว่าคริชนาเนี่ยอยู่ที่ไหน
So Lord Krishna tricked him. He took the form of Lord Vishnu. He took a four-armed form and he disguised himself and he assumed a four-armed form. So when the gopis came, they saw Lord Vishnu, they bowed down to Lord Vishnu, they offered their obeisances, and then they asked him, "Did you see Lord Krishna? Did you see where Krishna went?" แล้วก็มีตอนหนึ่งนะคะตอนลีลาที่คริชนาเนี่ยทรงหายตัวไปแล้วพวกโกปีเนี่ยก็ตามหาคริชนาอยู่ไหนคริชนาอยู่ไหนพอปรากฏว่าพระวิษณุคริชนาเนี่ยก็เป็นรูปพระวิษณุแล้วก็ทรงปรากฏอยู่นะพอพวกโกปีเห็นพระวิษณุพวกโกปีแสดงความเคารพแล้วก็บอกว่าอ๋อท่านพระวิษณุสวัสดีค่ะอยากถามว่าคริชนาอยู่ไหนล่ะคะก็ถามหาคริชนา So the consort of Lord Vishnu is Lakshmi, right? Lakshmi Narayan, we say. So Lakshmi, she desires to get the association of Lord Krishna, and for this purpose she went to Vrindavan to do austerities, because she wanted to dance in Rasa Leela. สำหรับผู้รับใช้หรือว่าคู่ครองของพระวิษณุนะคะก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเองนะคะแล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยพระแม่ลักษมีเนี่ยก็จะไปที่วรินดาวันเพื่อทำปฏิบัติสมถะเพื่อที่จะได้เข้าไปเต้นในรัสลีลาด้วยนะคะ But only the gopis get to dance in Rasa Leela, and Lakshmi, she cannot do it because she's Lakshmi, she's the goddess of fortune, she's very opulent, she's very wealthy, she's got many jewels and a lot of, she's not like the cowherd girls. แต่เสด็จเนี่ยปรากฏว่านางเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเต้นในราสลีลานะคะแค่โกปีเท่านั้นที่ได้อนุญาตในการเข้าไปเต้นในลีลาเพราะนางเนี่ยเป็นพระแม่ลักษมีนะคะนางมีเครื่องประดับมีความมีอัญมณีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด She wanted to dance Rasa Leela, but she couldn't do it. Only gopis can do that. นางเนี่ยต้องการนะคะมีความต้องการอยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้ไปเต้นราสลีลาด้วยกันกับคริชนาแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ไปเต้นเลย One time Lord Shiva became a gopi, so he could dance Rasa Leela. แล้วมันก็มีครั้งหนึ่งตอนที่พระศิวะทรงปลอมตัวไปนะคะไปเป็นโกปีเพื่อที่จะได้เต้นราสลีลา But Lakshmi, she cannot give up her position. She's attached to be the goddess of fortune. She cannot become a gopi. แต่ว่าท่านและพระแม่ลักษมีนะคะท่านยังมีความท่านยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปเต้นเป็นพวกโกปีเพราะว่ายังมีความยึดติดกับความมั่งคั่งที่นางมีอยู่ So Lakshmi, she wants to become a gopi. She's attracted to Krishna, and the gopis, they're not attracted to Narayan. แล้วก็คริชนาเนี่ยก็คือพวกโกปีเนี่ยยึดติดกับคริชนาโดยที่เวลาเขาเห็นพระนารายณ์เนี่ยเขาไม่รู้สึกอะไรแต่พระแม่ลักษมีผู้ที่อยู่กับพระนารายณ์ตลอดเวลาเขาเห็นคริชนาเนี่ยนางก็อยากจะไปเต้นราสลีลาด้วยอย่างนี้นะคะอันนี้ให้เราเข้าใจในความแตกต่าง Okay. Yes? Okay, Gurudev. Somebody asked me, how do we know Lord Rama is an avatar of Vishnu? Well, stated in the scriptures. All the avatars which come in the material world, they come from Vishnu. อีกคำถามนึงนะคะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพระรามเนี่ยเป็นหนึ่งในอวตารของพระวิษณุบุรุมาตอบว่าเราสามารถอ่านได้เราสามารถเห็นได้จากในพระคัมภีร์นะคะพระคัมภีร์เนี่ยจะบอกไว้เลยว่าอวตารปางไหนบ้างเป็นอวตารของพระวิษณุ But in one day of Brahma, one time, Lord Krishna comes himself. แต่ว่าในหนึ่งวันของพระพรหมนะคะคริชนาเนี่ยจะมาหนึ่งครั้ง It's stated in Srimad Bhagavatam. อันนี้เนี่ยได้บอกไว้ในสรีมบากตัม All the other avatars, they're coming from Vishnu. แล้วก็อวตารอื่นๆเนี่ยมาจากพระวิษณุ Okay, we will stop here. Thank you. Very nice to have so many questions. So we'll be back tomorrow night to tell more about Lord Ramachandra. Yes, good. Thank you. Ramachandra Bhagavan ki
Srila Prabhupada This time, ki. next week,